Kéwala lah. Demen atin tiang ngelah kurenan gedé di kéné-kéné, Bapak ampura kurenan tiang gedé. Enep badeng. Sing selembu badeng. Yén orang jelék, terus terang, ampura kurenan tiang mula terkenal di désa tiang paling jelék. Kalau ada jelék, tiang bangga ngelah kurenan jelék, tiang nak ngalih kurenan jelék. Kenapa? Karena tiang ngelah prinsip. Yén nak jelék pasti awet, pasti awet. Sangkal truna-truna niki ring Serampingan, ring Banjar Jembrana. Yén kal ngalih kurenan pang awet, diolas dong ngalih kurenan jegég. Diolas. Karena tiang yakin yén nak jegég tuh umur 70, 80 pusing nu jegég. Coba kurenan jelék. Kanti mati nu jelék. Amat awet itu.